Aquí nos encontramos hoy arreglando un freestand y un faucet. Debido a que el agua no paraba, cerraban las válvulas pero el agua no paraba. Entonces al yo desmontar me encontré con pero tenía estas washers de aquí que ya están completamente dañadas. Como podemos ver, ya cumplieron su función. Las reemplacé por unas nuevas con, con un kit que yo tengo. Tenemos todas las medidas y los tamaños. ¿Sí? Así es como quedó ahora. Vamos a ponerlo atrás para probar. Tengo este tool especial para apretar este tipo de roscas. Estas roscas tienen unas muescas o señas donde podemos apretar. Pero no podemos darle con el channel al regular porque se puede dañar la rosca. Entonces este es preciso. Entonces, la prueba de la verdad. Chingón.